Ko Honi Harawera. Tēnā koe e te kaiwakawā, tēnā tātou katoa, tēnā koutou. E ngaiwi, kua tae mai nei, tēnei hauro te pō. Kia rongohia i te tautoko o te paremata nei ki tā koutou nei pire. Hakua, ko tūke te pokokohua nei, te wakatakoto e o nā kōrero kaikiri, e tikana kia mōhio ko rātou anake e kore whakae ki tēnei pire. Ko te... Point of order, David Garrett. I find the accusation of racism deeply offensive and I object to it. I believe it's unparliamentary and it's inaccurate. It's unparliamentary to refer to a person as being racist. I only caught part of the translation where the member said that it was racist views. I wanted to say to the member that it's not parliamentary to call a member racist, and I think you're sailing very close to the wind to refer to a person's views as being racist. By implication, you're saying the person is. And I'd caution the member and I'd ask him to speak to the bill as intended. Tēnā koe te kaiwakawā, tēnā no ki tātou koutua no rā ko tae mai te whakarongo ki ngā kōrero tautoko i te Pirene. Me te mea no hoki e tikana kia mōhio ai tātou, e tangi ana taku ngā kau te rongohia i te kōrero o te kuare. Te kōrero o te tangata e kore matatau ana ki te tangi o te iwi mai rāno. Tērā kia wakahokia mai te mana o te whenua, i roto i tēnei kaupapa kia wakahokia mai te mana o te tūpuna, arā ko te awa o Waikato. Nō reire kone mātou o te Pāti Māori, o te Pāti Reipa, o te Ropu Kākāreki, me Nāhinara, e tautoko kaha nei tēnei karanga. Nō reire me mihi atu kia koutou, i haere mai nei tēnei haora, kia kōrero tahi tātou ki tēnei kaupapa rangatira. Kia kitea a tōna wā ki te pua waitanga o te whakaro mā te aroha o te iwi, ki tōna tūpuna, ka orai. Mā te aroha o te tangata, ka kitea tātou i te kotahitanga o ngā Māori me ngā Pākehā e noho tahi ana ki te taha o tau aua. Nō reire me mihi atu ki a koutou, mō tō koutou aroha, roto i te kaupapa, i tēnei pō. E te kaiwakawā, e me ana a kingi tāwhiao. Kotahi te kōhao o te ngira e kuhuna i te miro mā, te miro hero, me te miro pango. Mr. Speaker, King Tāwhio once said, "There's but one eye of the needle, through which the white, the red, and the black thread shall pass." Such are the threads taken up by the people of Ngati Tuwharetoa, Raukawa and Te Arawa River iwi in their pursuit of the sustainability and health of the Waikato River for present and future generations through this bill, which delivers a co-governance framework recognising the enduring relationship of the iwi and the river. Nō reire me mihi au ki a koutou e ngā iwi, e whai nei i tēnei ki kaupapa rangatira. Last week, Ngāpuhi was privileged to host the United Nations Special Rapporteur on the situation of the human rights and fundamental freedoms of Indigenous peoples, Professor James Anaya, and he rightly noted the vulnerability of the principles of the treaty, the lack of Māori bargaining power in settlement negotiations, and the lack of outcomes that provide full and adequate redress to Māori grievances. And I note here, Mr. Speaker, that despite the well-known pitfalls of treaty settlements and the obvious element of unfairness, the iwi have accepted that the sacrifices they have made are a necessary commitment to ensuring the future health and prosperity of their river through the bill. And so again, I commend all those who have carried this challenge for the breadth of their vision, the courage of their long-term view, for being willing to set aside commercial gain and personal glory, to put aside tribal differences, for pulling together existing statutory frameworks, for upholding the obligations of Te Tiriti o Waitangi,
and for creating co-management arrangements with local authorities in the best interests of the ancestral river. But this bill goes further than just the high-level stuff, Mr. Speaker. It also deals with the detail: fishing regulations, an integrated river management plan, iwi environmental management plans, accords between ministers and iwi, mechanisms for dealing with customary activities, and joint management of resource management issues, including preparing, reviewing, changing, monitoring and enforcement of RMA plans. Mr. Speaker, the Māori Party supports this bill in advancing the aspirations of Ngati Tuwharetoa, Raukawa and Te Arawa River iwi for the Waikato River, in recognising the vision and strategy for the river as expressed by its descendants, and in allowing these iwi groups to establish tikanga to ensure the well-being of the river with all the rights and responsibilities that come with the status of kaitiaki. We support that, and we salute those iwi for their progress today. We respect absolutely the patience and the commitment that the iwi have shown in getting the bill to this point, and for all of these reasons, we in the Māori Party are happy to support this bill at first reading. Nō reire e te iwi koutou I haere tāwhiti mai roto I a tātou o te whare pare mata I tēnei pō. Ka nui taku mihi atu ki a koutou mō ngā tūpuna I waka takotohia I te hia, I waka hokia mai te mana o te awa ki a koutou. Me mihi au ki a koutou, I mahi, I ngā mahi, tū te ao, tū te pō, tū te ao, tū te pō, kia tai mai ki tēnei rā. A tōna wā, kia waka tūtoki tiai, te wawata, kia waka hokia mai te mana o te awa ki tōnei. Tō reira, ka nui tērā māku, engari rungi I te aroha o te whare nei, me tuku mihi atu au ki a koutou, tēnā koutou, huri atu huri noa, kia ora tātou katoa.